Hi everyone, welcome back to the channel. This is Sengba Marak, and today I want to share amazing news with to you guys. Hi everyone, welcome back to the channel. This is Sengba Marak, and today I want to share amazing news with to you guys. My channel across today 1K subscribers before few days. So thank you so much guys for your much love and support, guys. Well, I was so happy, so excited today. I thought, can I ever get 1000 subscribers? I never ever thought that I will be reached to the 1K subscribers, but it is for your love and support, guys. Ian ripengrang, ia gadangona angni sokani, angni changa sapanichi ong·ja. Angni video content, video edit ka·a namarangchiba ong·ja. Indiba na·simangni angna ka·sae dakchakanichisa ia gadangona sokani anga uia. Uni gimin na·simangna angna ka·sae dakchakanina na·simangna angoni uko on·pilskani rongjagenchimoba, Nokgipa Isolan na·simangna on·pilskagen ine anga ka·donga. God bless to all guys. So thank you so much guys for your much love and support. Now I will show you some of my friends sending me 1K congratulation video. So let's see, guys. Adita ripengrang 1K congratulation video-ko angna watatgiparangba donga. Ua video-niko na·simangna anga mesokatcholna namen angni gisik ka·tong gimikchina kusi ong·a. Haida ua video-rangko an·ching niangna. Name is Shernes Vlog. I want to congratulate Nasanga. Happy 1K banana. Keep it up. More bananas to come and more blessings to come in your life. Stay safe always. God bless you and also your family. Thank you, Nasanga. Congratulations, Nasanga TV, nang·ni 1K subscribe-ko man·anira ramram katongja. Uanbun nang·ni bimchipi dakanichisa ia 1K-ko na·a da·alo man·aha. Uni gimin changsatai, congratulations, Nasanga TV. Hi, this is Juliet Vlog from Philippines. I want to greet Nasanga TV. Congratulations because you reach 1K banana and soon you reach WH. So I'm so happy because you are true friend, you are very supportive friend, and you are so kind person. Hope more blessing to come and more banana to come. Someday you reach a WH, so I'm so happy. Congratulations again, Nasanga TV. Keep safe always and stay handsome, stay kind person. God bless you and your family. Hai ripengrang, rimchaksoa ia Nasanga TV Official-ona da·alo anga re·baaha. Anga T Bolbori TV Official-ni owner ong·a. Da·alo anga biko wish ka·na gita kusi ong·bea. Maina da·alo bini binchipe kam ka·anichi Nasanga TV 1K-ko gapna gita man·aha. Uni gimin mikkangchi uni channel una bate tangdoangchina aro na·simang sakantian ua bini channel-ko mikkangchiba dakchakkuchina. Big congratulations, Nasanga TV brother. Mitela sakantikon, bye bye. Mante ia salni bako Nasanga TV-na congratulation atamkenga. Ia 1K subscriber man·aha. Uni mikkangchi nang·ni channel-na grow ong·gipa ong·china aro na·a 10 million ong·china nang·ni ku·sati ong·atenga. Indiba mingsa mingsa nang·na ong·atenga. Na·a Philippine nomilrangko bang·e bang·e man·angchina ine anga nang·na ku·sa channel ong·enga. Mikkangchi nang·ni channel-rang grow ong·gipa ong·china, chu·sokgipa ong·china ine anga nang·na bang·gija sangata, mitela, nisogipa sakantiko mitela, bye bye. So thank you so much once again for your support, love and suggestion, guys. God bless to all, guys.